Nā poro e hau Pōrīnetia, ʻia ora na faʻahou ā, kia ora, ka ʻoha nui, e nā koutou aroga, tē ʻoaʻoa nei i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, fāriu mai na i tā tātou nei mau tumu parau rarahi. E iva matahiti tāviniraʻa i te nūnaʻa, e huri i te ʻapi, e ʻere rā i te mata ʻoaʻoa i ʻitehia i te rururaʻa ʻāpoʻoraʻa hau i teie poʻipoʻi nei. ʻUa riro te ravaʻai e ʻimiraʻa faufaʻa pāpū nā Pōrīnetia, tē tupu atoʻa ia te peretiteni o te MEDEF nō Farāni roa mai, i haere roa atu ai e fārerei i te mau pāuti rahi o taua tuhaʻa ʻohipa ra. ʻAita rātou i feruri noa, e i pāpaʻi, ʻua oraora rā mai te hōʻē ā haʻuti teata taʻata ora ra i te tiripuna, nō te faʻafāriu ia i te feiā ʻāpī nō te tarau mai ʻau i te parau o te rave-ʻino-raʻa i te vahine. E vahine atoʻa teie, ʻaita moto Peretāne i tōna fenua Tāpōnē, ʻua hoʻi mai i te fenua nei ia tau mahana i Tahiti nei, nō te fārerei i tōna mau taeaʻe atoʻa tuahine, nō te haʻamanaʻo atoʻa rā i tōna metua vahine. E rururaʻa taʻa ʻē riʻi a te ʻāpoʻoraʻa hau i teie poʻipoʻi nei, rururaʻa nō te faʻatere noa i te mau ʻohipa riʻi hopeʻa, e ʻeiaha faʻahou rā nō te rave i te mau faʻaotiraʻa rarahi, horuhoru iho ā ia te ʻāʻau, ʻaita rā e rāveʻa, e huri i te ʻapi, mai te hinaʻarohia i te nūnaʻa, tātararaʻa hau roa atu a Hayata Buluk rāua Melissa Chang. E ʻere te mata ʻoaʻoa tō te peretiteni e nā faʻatere hau e iva i teie poʻipoʻi. ʻA tahi nei ʻia ruru ai, i muri aʻe i te tahuaraʻa i te pō tāpati ra, e ʻere rā tā rātou rururaʻa hopeʻa teie. ʻAita, ʻaita e rāveʻa, manaʻo vau, mātou pāʻatoʻa i teie taime nei, e fāriʻi nei, ʻua tae hoʻi ia te tau, tau tō te mau mea atoʻa. 11 nō Mē i muri nei, mai te tahi atu mau faʻatere hau, tītauhia ʻo Virginie Bruant e faʻahoʻi i tōna tiʻaraʻa faʻatere hau o te ʻohipa e te oraraʻa tōtiare, ʻa hōʻē noa hoʻi matahiti i roto i te faʻatereraʻa Fritch. Peʻapeʻa iho ā te ʻāʻau, te hōʻē puta ʻāʻamu teie ʻo panehia nei. E tau teie e hope nei, ʻaita e rāveʻa mai te reira iho ā te oraraʻa, eʻita rā e faʻaea i te ora. Mai iā Heremoana Maʻamaʻatua iā Hutapū, eʻita rāua e pārahi faʻahou atu i te ʻāpoʻoraʻa nō Pōrīnetia. E hoʻi atu ʻoia i roto i te hōʻē o te mau piha ʻohipa a te hau. Nō te faʻatere hau o Te Arutai Mareva, te Taʻere e te Rimaʻī, e iva matahiti faʻatereraʻa teie e hurihia nei. Te ʻapi hurihia nei, e tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, nō te mea mai te peu e hiʻo vau te rahiraʻa o te mau tuhaʻa ʻohipa, te mau tāpura ʻohipa tā mātou i amo mai ʻua tae te hopeʻa, ʻaita, ʻaita e fifi, faʻaitoito tō muri mai. Eʻita te faʻatereraʻa Edouard Fritch e tano e rave i te mau faʻaotiraʻa rarahi i teie nei mahana, ʻua rave noa rā te tahi faʻaotiraʻa teimaha nō te ahupoʻo. Teimaha nō te mea e tītauhia te faufaʻa. Teie mahana, ʻia hiʻohia te rahiraʻa o te mau haʻamāuʻaraʻa ʻua maraʻa faʻahou, teie nei hopeʻa i te faito, 150, 160 mirioni, ʻia au i te mau nūmera mātāmua. ʻAita vau e faʻatupu ra i te mau haʻamāuʻaraʻa ʻāpī. Haʻamanaʻo atu ra vau iā ʻoe nā ʻō nei, e 400 mirioni tei faʻataʻahia nō te huru fifi e nehenehe e tupu i roto i te fenua, tōna auraʻa ra e ʻere te hōʻē ʻōpuaraʻa e faʻahaʻapau hau atu. Mai teie atu, e tuʻu ia teie mau faʻatere hau i teie mau puʻe parau i roto i te ʻāfata, nō te pūpū atu i te faʻatereraʻa ʻāpī e pārahi mai i ʻō nei i teie hopeʻa hepetoma i muri nei. ʻOia mai tā tātou i faʻaroʻo iho nei ia hōʻē o te mau faʻaotiraʻa rahi, e faufaʻa atoʻa, te parau ia o te ʻati nātura e orahia e te nūnaʻa nō te ahupoʻo, rahi hoʻi te taʻata i toro i tō rātou rima, nō te parau iho ā ia o teie nei tautururaʻa, ʻāfaʻiraʻa i te māʻa, ʻāfaʻiraʻa i te ʻahu, e rau noa atu ā o te mau taoʻa e hinaʻarohia nō te hōʻē ā ʻutuāfare, tauturu moni atoʻa rā tē ʻitehia, e toru atoʻa rā vāhi i te ahupoʻo e nehenehe ʻoutou haere mai, e taʻitaʻi atu i tā ʻoutou nei mau tauturu i te fare ʻoire ānei, i te fare ʻāmuiraʻa a te ʻAtevenite ānei, e i te tahi atu nei ā tuhaʻa. Nō reira, faʻaroʻo mai na tātou i teie nei manaʻo nō Kolita Mapeura i haʻapāpū mai iā David Chong. Tā mātou e mea e ani te taʻata tā rātou hinaʻaro e hōroʻa, nā mua atu te māʻa e te ʻahu. Pauroa te mau māʻa e roaʻa iā mātou teie mahana, tei ʻō nei mātou mahana toru, mahana maha, mahana pae e mahana māʻa. E te mau māʻa e roaʻa ana e tāpati, i reira mātou e faʻahoro i te upoʻo. Nā hōʻē tāʻatiraʻa hoʻi nō te upoʻo, nā rātou e haʻapaʻo te ʻohipa ʻāruʻe. ʻOia te ahupoʻo i tāpapa-roa-hia atu na e te peretiteni o te mau fatu taiete naʻinaʻi nō Farāni roa mai, te MEDEF, iā Geoffroy Roux de Bézieux. ʻUa riro atoʻa rā ʻoia ʻei tiʻahau i roto i te tōmite heiva tūʻaro nui nō te ao nei. ʻUa fārerei, ʻua ʻāparau e te nūnaʻa nō te ahupoʻo. Geoffroy Roux de Bézieux, uiui-roa-hia atu na e Ariʻi Hoe Te Faʻafana, huri-roa-hia mai rā e Eric Tama. Nā roto atu i te Heiva Nui 2024, tē hinaʻaro nei mātou ʻia fānaʻo atoʻa te huiraʻatira, ʻia fānaʻo te mau fatu toa, ʻia fānaʻo atoʻa te mau fatu taiete, te mau faufaʻa e topa mai. Nō te mea, e naho rahi ʻo tē tae mai, mai te mau papa veʻa nō te ao atoʻa, e taʻoto atu rātou i roto i te mau nohoraʻa ʻutuāfare, nō reira, mea tītauhia e tātaʻi, e tauturu te mau ʻutuāfare, ʻaita tō rātou oraraʻa faʻahou i teie mahana. E nā mua aʻe tāpapa atu ia te haupoʻo i Fareʻute teie nei tiʻa nō te hiʻo. Fārerei atoʻa i te mau fatu taiete, e tāpiri ra hoʻo ra hoʻi te parau o te iʻa i te ara, ʻa maʻa ʻohipa faufaʻa roa, e ʻimiraʻa pāpū atoʻa nā Pōrīnetia. Shikita Teiva, David Chang. Roto i te ārea pae matahiti, ʻua maraʻa te faʻahoturaʻa ravaʻai i niʻa i te fāito 30 i niʻa i te hānere. Teie ʻimiraʻa tā te peretiteni nō te MEDEF i Paris haere mai e mātaʻitaʻi. Teie mahana, 7000 tane iʻa tua e tauteihia nei te matahiti, 2500 mea hāpono nō te mātete o te ara. ʻUa nuʻu mai tātou te nā 30 matahiti i haerehia mai. Niʻa i te hōʻē fāito maitaʻi roa. Te niʻa paha fāito 500, 600 feiā rave ʻohipa e rave ra niʻa i teie nei vāhau. Tē tāpiʻi nei tātou niʻa i te fāito 2000 tane i rāpae au tō tātou fenua. E nehenehe parau e te ʻohipa i ravehia mai, mea faʻahiahia. Maoti te tauturu a te pū AFD e te haʻatoparaʻa tute défiscalisation, 30 i niʻa i te hānere amohia te hau nui, te tahi ʻāfa amohia te hau fenua, i mahuta ai te ravaʻairaʻa. Teie mahana piri te 500 rave ʻohipa e haʻa nei nō nā taiete toʻopiti Ocean Product e te taiete Vinivini i te vāhau, e rave rahi ā rā tāpura ʻohipa e toe ra. Parau hoʻi ra o te haʻapiʻipiʻiraʻa tō tātou mau taʻata, ʻia rahi faʻahou te mau raʻatira pahi. Haʻamaitaʻi atoʻa te mau feiā tāiʻa, tā rātou oraraʻa, parau o te CPS, tō rātou pārururaʻa, pauroa te mahana, e faʻaʻāpī pauroa te mau vāhi tāpūpūraʻa ia, mai te mea ra ʻua hau 20 matahiti teie nei, e teie nei e rave faʻahou te ʻohipa mai terā. 45 i niʻa i te hānere o te iʻa e haraharahia nei, e faʻaruʻehia, tē fā i teie mahana, e haʻafaufaʻa atoʻa i te mau tuhaʻa nō te faʻaiti mai te pau. E ʻōpuaraʻa tā mātou nō te haʻafaufaʻa teie mau ʻāfiʻi, mau huʻahuʻa iʻa, ei rāʻau faʻatupu tiare, ʻaore rā, ei māʻa nā te ʻanimara. Faʻaʻāpī te vāhau, te mea rū ia i teie mahana, ʻōpuaraʻa teie e tīaʻihia nei mai te matahiti 2017 ra. ʻUa tae mātou i te hōʻē fāito, tītauhia e faʻaʻāpī teie vāhau. Tītauhia e faʻaʻāpī, faʻaʻāʻano i teie mau fare nō te faʻahotu ā i te parau nō te ravaʻairaʻa. ʻIa tāmau ā te hau fenua e te hau nui i te pāturu i te ʻohipa ravaʻai, te tiʻaturiraʻa ia. Tei te faʻatereraʻa ʻāpī teie nei, tē faʻatae roa i te ʻōpuaraʻa i te hopeʻa, piri te 5 miria farāne te haʻamāuʻaraʻa i numerahia. ʻOia Geoffroy Roux de Bézieux, te peretiteni o te MEDEF i Farāni, tā tātou atoʻa ia manihini ananahi poʻipoʻi i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Taufa, i fāriʻihia mai ʻoia e Ibrahim Amenazi i te hora 7. E i tōna pae, ʻua hōroʻa ʻo Patrick Galenon, te papaʻi parau rahi o te pupu a CSTP FAO, i tāna hiʻoraʻa i te pae rahi, ʻāpī, i te ʻāpoʻoraʻa rahi. Uiuihia tōna mau manaʻo e Carlos Natua i te poʻipoʻi atoʻa nei, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa manihini Taufa. Teie mai te tahi tuhaʻa iti. ʻUa upoʻotiʻa mai te tāvini huiraʻatira i roto i teie nei māʻitiraʻa, e hōʻē nūmera maitaʻi, 56117 rahiraʻa reo o te māʻiti i te tāvini huiraʻatira. I teie mahana, e aha te manaʻo mātāmua? ʻUa manuia te tāvini, e mea maitaʻi te reira. Nō terā mea, ʻua ʻite tātou e mau pae ʻo taui te manaʻo a te huiraʻatira, nō te tauiraʻa, e ʻua taui tā tātou faʻatereraʻa, mea tano te reira, mea tano te reira, e te tahi mau taime, e tiʻa hoʻi paʻi e faʻaʻāpī i tō tātou mau rā faʻatere, e tiʻa ai. Tē faʻaara ra ʻoe i te poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te monirē mahana mātāmua nō mē, tē faʻaara ra ʻoe e māʻitiraʻa teie e ʻere nō te hōʻē ʻōrureraʻa hau poritita, hōʻē rā ʻōrureraʻa hau tōtiare. Parau mau te reira, ʻua ʻite ʻoe, tē vai ra, poitaʻi ʻoe te reo, ʻAita te tāvini maraʻa roa e niʻa mai e 50 i niʻa i te 100, nō reira ʻua parau e te reira parau. Te reira rā, tā tātou e ʻite nei, ʻua rahi te mea taʻata Tahiti roa, e hinaʻaro rātou e taui nō terā mea tē veve noa ra tō tātou huiraʻatira, e nō reira rātou hinaʻaro e taui ai. Nō reira ʻua parau e ueraʻa nō te tōtiare te reira. Mea rahi paʻi e te fifi tā tātou e fārerei nei. Hōʻē noa hiʻoraʻa, hau e 80 tauatini taʻata, e terā, e te ʻohipa, e parauhia mai, ʻaita paʻi rātou hinaʻaro e rave te ʻohipa. E manaʻo e terā rahiraʻa taʻata, ʻaita rātou hinaʻaro e rave te ʻohipa, nō te tāmāʻa e haʻana atu. Parau nei, terā mau parau, e te toʻe e vau māuruuru te reira, nō reira e vau parau, ʻua hau nō tōtiare te reira. E aha ʻoe e tīaʻi ra mai roto mai i teie faʻatereraʻa ʻāpī, fārerei ʻoe iā Moetai? E, parau mau te reira, te reira ʻua faʻaara ʻoe iā Moetai e ia. Hopoiʻa rahi tāna e, tē faʻaroʻo nei tātou e, tō tātou mau parau pāoti, ia, e au e te mahana, ia, e tū taxe, ʻāna atu, ia, hōʻē noa, muri nei, iā tātou, e te parau ra, tē haere ra touristes, munihia tātou, mana nei mai, te tāvini, e tū te, mea nāfea te reira. ʻUa ʻite ʻoe, teie fānaʻoraʻa tā rātou, e au e fāriʻariʻa mai te taʻata. ʻIa nā reira, ʻia nā reira, e pārahi maitaʻi, hiaʻai maitaʻi, e tō tātou haʻamāuruuru, e tē vai ra te taʻata, mea moni roa, i roto tā tātou mau fenua, ʻa ʻōpere riʻi paʻi e teie moni, e te mau fea, tē veve nei. ʻO here mā, taui riʻi na tātou i tā tātou nei tumu parau. Horuhoru te ʻāʻau o te mau rave ʻohipa a te fare moni Socredo, nō tō rātou ia faʻatere rahi tahito iā Matai Brothers, ʻua hīmene, ʻua faʻatura, ʻua faʻahanahana i te taime, te fauraʻo e uta ra i te piha maʻi, ʻa tere mai ai nā mua i tō rātou nei aro, taʻata herehia, e taʻata faʻaturahia, taʻata e ʻore roa e topa i roto i te ʻaramoena, ʻua haʻapoupou i teie ʻaito i tāvini noa mai nei i tā tātou fare moni 30 matahiti i te maoro, tē vai nei te tino Matai Brothers i te fare pure Porotetani nō Beteli Papeʻete nō te ʻōroʻa pureraʻa i teie pō i roto noa maʻa taime iti. Reaʻi Muhin, hōʻē teie o te mau rave ʻohipa, uiui roa hia atu nei Melissa Chang. Mea faʻahiahia nō mātou i tōna tereraʻa i mua iā mātou, i mua i te fare moni Socredo, nō te mea e hinaʻaro mātou e haʻamāuruuru i tōna mau faʻatereraʻa i teie fare moni, e 38 paha matahiti tōna faʻatere, e mea māuruuru mātou, e mea here mātou, e here mātou iāna. Ananahi e tupu ai te ʻōroʻa hunaraʻa i te menema nō Pāʻurani, nō reira, tē tāpiti faʻahou atu nei te faʻatere o Pōrīnetia Tahi nei, tāna te mau rave ʻohipa atoʻa i tō mātou nei tāpaʻo aroha e te tāmahanahana iā ʻoe te ʻutuāfare ʻati tae noa atu i te ʻōpū fētiʻi e te mau hoa atoʻa. Hōʻē matahiti tō te mau piahi nō te piha BTS, rohiraʻa i te parau o te rave ʻinoraʻa vahine i te fenua nei. E mau tamariʻi teie nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua Te Tara o Maiʻao, ʻua pāpaʻi i te ʻāʻamu e ʻua haʻuti te ata taʻata ora maro mai i teie avatea nei i te tiripuna nō Papeʻete. ʻO Laʻi Temauri, Stéphane Ratino, Nicolas Suire, tei haere roa atu nei hiʻo i teie ʻohipa. Bravo. Réglage de micro. On va juste, alors, avec l'accord du studio, il faudrait que les témoins parlent plus fort. Teie te mau ʻorometua i arataʻi tō te piha BTS nō Aorai hōʻē matahiti te maoro. I te tiripuna faʻautuʻaraʻa tātou. Bonjour, l'audience est ouverte. Te vā tei haʻuti te tāne, i te hoʻiraʻa i te fare i te pō, ʻua taparahi tāna vahine. Te poʻihā te tumu, 10 mahana tau faʻafaʻaearaʻa i faʻaotihia e te taote. Je sollicite donc, Madame la Présidente, pour Monsieur Maui Natik, une peine de 3 ans d'emprisonnement ferme, avec obligation de soigner son addiction à l'alcool. I muri aʻe i te ʻauha ture, te tuatāpaparaʻa ia a te pāruru. Mon client n'est pas un monstre. C'est un mari responsable et travailleur. Madame la Présidente, veuillez prendre en compte ces 87 % des femmes victimes de violences conjugales. 1500 vahine i te matahiti e rave ʻinohia ra i Pōrīnetia. Tātaʻi toru, ʻia faʻaauhia i tō te fenua Farāni. Coupable et vous condamne à 18 mois de prison avec sursis, compte tenu de votre situation familiale, avec obligation de soigner votre addiction à l'alcool. Les jeunes sont ʻUa ʻite te feiā ʻāpī i teie fifi. Tē manaʻo nei rā vau, e tē taiā nei rātou e tuatāpapa i teie tumu parau. 12 piahi i haʻuti i roto i teie hōhoʻa teata. On croit, hein, que justement, le fait que ce soit Tē tiʻaturi nei mātou, inaha nā te piahi i faʻanaho i teie ʻōpuaraʻa, tō te BTS e tō te piha terminale, e fāriu mai te feiā ʻāpī, i te mea nā te uʻi ʻāpī e faʻatiʻa ra i teie fifi. Il est porté, hein, par des hommes et des femmes. E haʻapurorohia teie hōhoʻa teata i te ʻāvaʻe nō ʻātete i roto i te mau piha nō te tuarua. Tūʻaro na tātou i teie taime, 350 mau māʻona nō te fenua nei, e nō te ara atoʻa mai rā, e horo, e ʻau i teie tāpati 21 nō mē nei, nō teie ia Xterra Aremiti, e toru atoʻa ra pupu nō ʻĪtāria roa mai, e tāpapa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e piti tahua hororaʻa i faʻataʻahia, te hororaʻa 35 kirometera i te ātea, e te tahi atu hororaʻa, 12.5 kirometera i te ātea. Nō reira, hoa here mā, i teie ia tāpati 21 nō teie nei ʻāvaʻe. E nā ʻoha rahi atoʻa taʻata i tāpapa atu i teie nei ʻāruʻi motoraʻa i faʻatupuhia i Uturoa i te pō mahana pae ra i te tāʻatiraʻa Team Heimata Boxing. ʻUa faʻahou atu te mau ʻaito nō te fenua nei i tō te ara, tō Aotearoa atoʻa rā, 28 atoʻa ra mau motoraʻa i tāpurahia nō taua ʻāruʻi ra, te motoraʻa rahi. ʻUa upoʻotiʻa ia ʻo Tū Taumihau i mua i te ʻaito ra nō Aotearoa, e te piti o te motoraʻa rahi, ʻaita tō tātou ʻaito i upoʻotiʻa, ʻaore rā i fifi. Nō reira, faʻaroʻo mai tātou i teie nei manaʻo nō José Newfer, nō te tāʻatiraʻa Team Heimata Boxing, uiuirohia atu na e Julien Vescovali. E ʻāruʻi nehenehe mau ā teie pō, e rave rahi mau taʻata o te ʻāmui mai i ʻō nei, e mea ʻoaʻoa roa nō te mea te mau motoraʻa, motoraʻa nehenehe mau ā, tē ʻite ra māua ē ʻua faʻaineine maitaʻi hoʻi mau māʻona e haere mai, e te nā taureʻareʻa nō Niu Terani mai, mea ʻoaʻoa, e faito teitei hoʻi, e tūraʻi te reira tō tātou mau māʻona, ʻia haere atoʻa, haere hai e teitei, e nehenehe atoʻa rā te haere i rāpae atu. Hoa here mā, tāpeʻa maitaʻi mai nei teie nei iʻoa. Arisa Tsubata, e ʻaito i te ʻohipa moto Peretāne. ʻUa hoʻi mai i tōna fenua ʻāiʻa, e ʻua haere roa i te menema nō te haʻamanaʻo ia i tōna metua vahine, Arisa Tsubata, tē faʻaineine ra iāna nō te heiva tūʻaro nui nō te ao nei. Toma Tere te parau raʻi, Marere Tinsing, Roan Potoru. Teie tōna fāriʻiraʻahia i te tauraʻa i te fete mai maʻiri, Arisa Tsubata, ʻaito Tāpōnē nō te moto Peretāne, tē fārerei i tōna fētiʻi nō te papararo, te pae ia o tōna metua vahine, te fētiʻi hutihuti. I meet Fārerei au i tōʻu fētiʻi, e ia Daiki. And Mom. Daiki, ʻo tāna i ʻore i fārerei mai tōna pēpēraʻa mai, nō te mea e 9 matahiti tō Daiki faʻaruʻeraʻa ʻōna i Japon, e faʻaea noa atu e ʻōna i ʻō nei, ʻaita ʻōna i ʻite ʻo vai rā terā petit frère tōna. E ʻua haere atoʻa mau ʻōna nō te haere mai e tāmatamata riʻi e te mau parau vahine moto i ʻō nei i Tahiti nei. E taura fētiʻi atoʻa tōna i te fenua i roto i te feiā moto. Teie te faʻaineineraʻa o tāna i haʻapaʻo nō te faʻaō i roto i te pupu māʻiti Tāpōnē i te heiva nui tūʻaro i te matahiti i muri nei, e ʻere ʻo teie tōna toru mahana. Dans la vie active, elle est infirmière. I roto i te oraraʻa ʻo utuutumaʻi ʻoia. E te moto ra ʻoia i te tahi taime, e tāmata ʻoia e amo i te tiʻaraʻa nō te tere i Paris i te matahiti i muri nei. Qualifiée pour Paris, pour les Jeux Olympiques de Paris. I'm champion. ʻUa mau mai au i te tiʻaraʻa ʻaito i Tāpōnē i te matahiti i maʻiri. Yeah, last year. Dans ses sparring de vendredi, où elle a fait E 6 raunu e 3 minuti i te raunu hōʻē, e toru taʻata o tāna i faʻaū, mea huru pūai, pūai maitaʻi atoʻa te māfatu. Bien débrouillé, hein, bon fight, bon cardio, bonne pression. Teie te tahua o tāna i faʻaineine maitaʻi nō te fārerei i tōna metua vahine i tōna nohoraʻa hopeʻa i Pīraʻe, ʻua ʻī ʻoia i te ʻoto noa atu ē, ʻaita tōna mata e faʻaʻite mai ra. My mom is so Metua vahine maitaʻi roa tōʻu. So kind, so kind for me. I teie hora, ʻua topa te hau, hou ʻa reva atu ai. Hoa here mā, hōʻē o te mau tumu parau faufaʻa roa e tāpeʻa mai i roto i tā tātou nei veʻa, e ʻere i te mata ʻoaʻoa i roto ia i te rururaʻa ʻāpoʻoraʻa hau nō teie mahana nei, ʻua rave noa rā i te mau ʻohipa riʻi hopeʻa hau, te faʻatereraʻa ʻāpī, ʻa pārahi ai, hōʻē noa rā faʻaotiraʻa faufaʻa e rahi atoʻa, te parau ia o teie nei nūnaʻa nō te ahupoʻo i topa i roto i te ʻati a Natura Tinomoni i faʻataʻahia nō te tautururaʻa ia rātou. Faʻaea noa mai hoa here mā, i niʻa i tā tātou nei ʻāfata teata Pōrīnetia Tahi, e inaha, teie hōhoʻa tā tātou i ʻite nei nō te pō, Bleu Océan, haere mai ai teie nei faʻanahoraʻa, Les racines et des ailes. Ananahi poʻipoʻi tā tātou ia manihini i roto i tā tātou faʻanahoraʻa Taofe, tā tātou ʻāfata rātio, ʻo Geoffroy Roux de Bézieux ia, teie peretiteni nō te mau fatu naʻinaʻi MEDEF nō Farāni, haʻapaʻohia mai Ibrahim Amenazi rāua Carlos Natua, ananahi pō, nā Vito Tāpaʻo e haʻapaʻo mai tā tātou nei veʻa, nō nei rā, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te here e te aroha i te fārerei faʻahou ra, pārahi ana rā, ʻia ora na. E haʻapuroro faʻahouhia tā tātou nei veʻa, i niʻa i te tahua natirara, Pōrīnetia Tahi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.